Nining, Kamu Nunung, kita berdua Nining Nunung Story. waduh, kenapa lu? Tenggorokanku sakit, Nining. Wah, pas banget nih, paketku baru datang. Sini, ikut unboxing bareng gue. Nih Nung, gue kasih tahu. Awalnya gue kira kayak jahe merah biasa, tapi ternyata jahe merah Al-Wafa ini banyak khasiatnya, Nung. Emang iya, tapi aman kan, Ning? Ya jelas aman, Ning. Gue juga udah minum, soalnya ini berlabel halal MUI dan berizin PIRT. Emang apa aja manfaatnya? Jahe merah Al-Wafa ini bisa ngebantu ngatasin rematik, perut kembung, masuk angin, nyeri persendian, pegel linu, sesak napas, batuk-batuk, gangguan susah tidur, ngatasin demam, asam urat, darah tinggi, kolesterol, dan nambah stamina. Terus cara bikinnya gimana, Ning? Cara bikinnya gampang banget, Nung. Cukup tuang jahe merah Al-Wafa sesuai kebutuhan. Kalau gue 1,5 sendok jahe merah Al-Wafa ditambahin 200 ml air panas, terus diaduk dan lu minum deh. Wah, gampang banget ya. Terus belinya di mana ini? Cara belinya juga gampang banget, bisa cekot di TikTok Shop atau Shopee, ada di link di bawah ini ya, Nung.